Begini nih enak juga loh kan kampung gua nih. Bendera udah pada masang semuanya liat ini. Oh, belah sono ada umbul-umbul juga banyak lagi nih. Nah, begini resep gua kan kelihatannya, pasti gua di alam sama lurah nih kalau begini mah nih. Bendera banyak banget ada di kan setiap rumah nih. Jalanan dari sampai sono ke sono. Ini kan umbul-umbul banyak banget ini sini. Siapa nih ya? Jalan berpeluang jangan modus nih, bawa-bawa anak tapi nya kayaknya dengan maling juga nih, siapa ya? Apa nih ya? Sulit itu ngomong ya. Ini si Ayo. Woi, ayo. Siapa? Iya, Pak RT. Pucet ah, bocah. Ilo kan bocah sedikit tuh ngidam lagi bae dia. Pak RT manggil saya tadi. Iya, lu lagi keluar keluar sana, gua kirain modus kali. Kan Pak RT, saya mau nanya, Pak RT ngeliat laki saya ora. Lah, lu emang naruhnya di mana? Saya lupa naruhnya di mana. Iya. Udah 3 minggu ini orang pulang-pulang. Nah, lu kenalannya di mana? Kenalannya waktu itu saya nonton dangdut. Itu Jadi ya. saya ajak, dia mau bahaya sama saya. Ya, lu. Mentang-mentang saya janda bokai. Lu asal ngeliat lanang ngoroboin bahaya sih, lu mah. Ya gantengnya itu Pak RT. Ya saya jelek ya orang mau sama dia. Makanya dia orang mau diselidikin dulu. Ya, udah saya selidikin, ya emang ganteng dari sononya, Ya, makanya iya, saya masalah mau. Gantengnya. Sekarang lo pun udah ketahu lo kemana itu laki lo. Ya iya ke situnya mah. Terus gimana Pak RT, saya ini udah 3 minggu harus dipulang-pulangin. Pulang salin doang. Ngasih duit segocap. Nyampe kemana? Gua rasa dia kali hari lagi wadon kayaknya ini. Ya saya kurang bagaimana Pak RT? Kalau bicara masalah kekurangan mah banyak. Ilo kan gue sebut satu persatu atuh. Ya masalah kurang Pak RT. Sedikit kurang banyak kurang. Ya cuman gimana solusinya Pak RT? Jangan ngeyel tuh kalau saya ngomong. Ih, alah, makanya saya nanya Pak RT, udah kasih pendapatnya yang gimana baiknya. Ya lu nya asal mau bahas ya tuh melanang gua mah. Udahlah Pak RT, begitu baik caranya. Saya cari ke Nanang baik dah. Begini biar anak saya jadi ada bapak aja nih. Hai, punya buset, RT sih, gampang orang lah nyari. susah nganuin rakyatnya. Jadi gampang lah nyari lanang kali dia mah. Ih. Ngapain lu? Lihat-lihat. Cucu apa anak itu? Anak lah. Oh salah lu. Ngapa iri? Mau laki lu buat bapaknya dia? Ih, amit-amit dah. Ngapa itu orang? Bahkan lu, laki lu tuh gua ambil buat bapaknya ini. Aduh. Ngapa kok? Lah itu marah bating. Laki saya mau diambil. Lah kasih bae ngapa emang kok? Kalau dia mau mah. Laki saya mah orang nyaman sama dia mah, bukan tipe dia. Sama dia mah, ih, kata saya kali gendong cucunya, orangnya anaknya ya. Anaknya itu mana udah lagi ngidam lagi bae dianya. Masya Allah. Lagi ngidam? Iya. Ih, orang saja nih, orang harus punya PRT. Nggak tahu juga deh sih, saya mah. PRT? Iya. Lah bagaimana lakinya mau betah di rumah tuh? Orangnya kayak begitu lagi tampangnya juga. Jangan-jangan lakinya saya juga ngeliatnya rungsem. Ya dong, kita ceritain lah tuh. Lah, PRT, kurang kenceng ngomonginnya. Lah, denger ya? Emang gua gudeng? Urat tuh kalau nggak denger mah. Kalau diomong begitu Pak RT tuh. Tarik urat baik. Yaudah saya mau balik ya Pak RT, buru-buru. Takut laki saya diambil dia dah. Ya dah. Laki diambil yang begitu makasihkan. Punya RT sama tetangga, orang bosen-bosennya ngomongin warganya. RT ngomong itu sekampung, se-RW. Ah, kok beneran kok. Saya mau nanya, kenapa? Nemuin laki saya ora? Lah gua mau tahu, biasanya mau di mana laki lu? Pok, kalau saya tahu mah mau bakalan saya nanya sama Empok. Ih, sewot baik. Saya juga kagak tahu laki Empok di mana. Gimana tuh nih, Pok? Bocah udah begini nih, di perut udah ada lagi baik. Emang lagi ngisi lagi, Pok? Rajin banget sih atuh bikin anak teh. Ih, bapaknya orang ada juga. KB atuh KB. Lah Empok, zaman sekarang mah Pok udah zamannya KB. Saya ngikutin orang-orang, satu anak, satu bapak. Emang apa masalah? Pok, zaman sekarang mah KB emang penting. Pendidikan anak juga penting. Makanya punya laki yang benar, yang bertanggung jawab. Jangan mau cos begitu baik atuh. Kasihan bocah. Ih, Empok enak. Lah bocah, lah pendidikannya ntar gimana? Lah, gua mau nanya, bukan pada ceramahin masalah pendidikan, om Madang urusan gua. Gua juga tahu agama, jangan suka nyeramain orang, dirinya udah bener apa belum? Bilangin marah. Orang mah jangan begitu, kalau dibilangin mah kudu bersyukur. Ih. Orang RT, orang warga. Pada bisanya ngomongin doang. Gua minta ora, dikasih ora sama dia. Bisanya pada ngomongin doang. Masalah gimana kayak urusan gua itu mah. Wah, jadi gila nih bocah nih. Anak lu kemana ini? Deh, Pak RT segala nanya lagi. Oh, saya gusrak kan di kumpulan. Saya mencari laki saya dulu ini. Iya, saya kumpulan. Itu bambu mau diapain? Ditarik-tarik begitu. Pak RT kepo, bertanya-tanya ya. Ih, jadi itu bocah gila. Ih.